Seventh-day Novena to Saint Padre Pio. Please rise for the opening hymn. As we chant our prayer with lasting faith, let's so sing thy gift of praise for thy precious life, which in joy I bear. May this man our saint is near. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youth for you. As we lift our hearts, happy voices go, beaming grace like Christine dawn. For the light of Christ our sin have shone, be our strength when we are home. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youth for you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Blessed Saint Pio of Pietrelcina, you work in God's plan of salvation by offering your sufferings to free sinners from the chains of the devil. We beg you to pray for us so that unbelievers will be converted to the faith. All sinners will repent in their hearts, and those with lukewarm hearts will find renewed enthusiasm for a Christian life. Finally, pray for all those who are faithful, so that they will persevere on their way to salvation. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, O my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, your eyes of mercy toward us. And after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls, with reverence and intense devotions in the celebration of the Mass. He invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Please state your petition. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through this the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer to Saint John Paul II, to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you.
Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. And for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other word but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina an padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo daraan samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong asin mapundukan pag-ulakit kaining helang. Antabaye ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan. Asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ininin kadipisilan.
na maghingowa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nangangayo-ngayo kami sa imo na tapusunan pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay Jesukristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo. Alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayan in mga nagihela. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na Angeles asin mga santos ni Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang. Ngunyan, memorial ni na San Andres Kim Taigon, Padi, asin San Pablo Chong Hasang, asin Pag-iriba, mangang martires. Idulot po niya to sa Santa Misa, mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat, dulot ni Elnes and Roderick de Lavin. Pasasalamat man, nadulot ni Marivic Luna sa Bocor. Algazar Eileen, asin siring man, dulot ni Mr. and Mrs. Dana Vera and family. Special na intensyon, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis. Lumayo na ang lahat ng pasanin ko sa buhay, na dulot ni Marivic Luna sa Bocor. For 85 birthday of Rogelio de la Cruz Sr., na dulot ni Marisa de la Cruz. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag ni Eledina, na dulot ni Arlene Relucio and family. Kalag ni Maria Luz asin Elias, na dulot ni Jing Rodriguez. Kalag ni na Rodolfo, Matelde, Edgardo, Roberta, All Souls in Purgatory, na dulot ni Filgueras and Kaabay family. Kalag ni Josepina, Jeronimo, and for All Souls in Purgatory, na dulot ni Ramon Balion and family. Kalag ni Roderick, na dulot ni Maria Gina Alarzar. Kalag ni Leonardo, dulot kang Jacob family. Kalag ni Paulino Jr., dulot kang Mabilin family. Ni Jaime, asin Stepin, na dulot kang Nangs family. Eduardo, dulot ni Julian Bontele. Jimeno, dulot kang Saiko family. For first death anniversary of baby Afalia, na dulot ni Ara and Kent. Constancio, kalag ni Alberto, asin for All Souls in Purgatory, na dulot ni Helpy family. For All Souls in Purgatory, na dulot ni Leticia Tularba. Kalag ni Apolonio, asin Eugenia, dulot ni Salve V. Peña. For All Souls, kalag ni Francisco Nardita asin Alan, na dulot ni Mr. and Mrs. Dan Navera and family. Banwaan ninyo sa pagpuon kang satong selebrasyon, matindog tabi ang gabos asin awiton ang awit sa pagpuon. Sangaran kadama kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot kan Dios Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po sa imo Padre. Pinagseselebrar ta po ang memorial ni San Andres Kim Taigon,
asin na sa iyang mga pag-iribang mga martires. Hagadon tapo an sa indang danay na pamibi para sa sato. Ako untan sa to mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, an sa tong kasalan, darhun kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Diyos na nagkanigo na magpadakol nin mga aking ampon sa bilog na kinaban, asin naghimo kan dugo nin mga palada na martires, si Andres asin ang mga pag-iriba, na maging urog na mabinungang banhi nin mga Kristiyano, warasan na pakusugon kami kan sa indang tabang, asin padagos na makinabang kan sa indang paarog, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni mga proverbio. Nakakabaing sa tubig na nagbubulos, an puso kan hade sa kamot kan kagurangnan. Kung sain an buot niya, mabibirik niya iyan. An lambang gawi nin tawo, matanos sa sadiri niyang mata. Alagad an kagurangnan, iyo an naguugid kan mga puso. An katanosan asin an kabanalan, urog na mahalaga para sa kagurangnan ki sa atang. An kapalangkawan nin mga mata, an kapaabaw-abawan nin puso, asin an kintab nin karatan, inigabos kasaalan. An kaisipan nin mahigos na tawo, magbubunga nin kauswagan, alagad ang sobrang pagkamaliksi makakadara sa kadukhaan. Ang pagtipon nin kayamanan sa paagi nin kaputikan, garo man sa napaglamag sa subo, asin paghanap nin kagadanan. An kalag nin tampalasan, nagmamaawot nin karatan, dainin pagkaherak sa iyang kapwa. Kun an paralanghad, pinapadusahan, nakakanuod ang tawong kulapos ang pag-isip, asin kun an madunong hinuhulitan, nadadagdagan ang sa iyang kadunungan. An banal magmasid kan harong nin tampalasan, ta mahuhulog iyan sa karatan. An nagbibinungog sa inagrangay nin dukha, siya man maagrangay asin dainin makakadangog sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan nin sa imong mga tugon. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan nin sa imong mga tugon. Paladan ang mga tawong nabubuhay na dainin kasaalan, na naglalakaw susog sa katugunan nin kagurangnan,
Tabangi na masabotan ko an sa imong mga tugon, asin huhurop-huropon ko an mga gibo mong ngalasan. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan nin sa imong mga tugon. Pinili ko ang dalanin katotoohan, asin ibinugtak ko sa sakong atubang an sa imong mga tugon. Taawi ako nin bakasabot nganing mautob ko an sa imong tugon, asin marimpos ko iyan sa sakong puso. Pasunoda ako kagurangnan sa tabang nin sa imong mga tugon. Pasunoda ako sa dalanin sa imong katugunan, huli ta yaon dyan an sakong kaugmahan. Danay kong uutobon an sa imong mga pagbuot, ngunyan asin sagod paman. Pasunoda ako kagurangnan sa tabang nin sa imong mga tugon. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga kataramuhan mo. Alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw si Jesus hinanap kan sa iyang ina asin kan sa iyang mga tugang. Si Isa alagad huli sa dakul na tawo dai nakarani sa iya. Pinaisi siya an sa imong ina asin an sa imong mga tugang yaon sa luwas. Buot kang mahiling ninda. Alagad si Jesus nagsabi, an sa kong ina asin mga tugang iyo itong naghihinanyog kan tataramo nin Dios asin nag-uutob kaiyan. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon giraray sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po sa imo, Padre. Kan hinanap si Jesus kan sa iyang ina asin kan sa iyang mga tugang. By the way, ini pong statement na inidigis sa particular gospel account, sana da inindo ma-misinterpret. May iba na naguhuna na si Kristo igwa talaga ki mga tugang ki Maria buda ki Jose. Ang iba naguna na si Maria kasi Jose nagkaigwapang ibang aki apwera ki Kristo. Alaga daiman po kultura o kustumbre kan enot kan mga Hudiyo na pag sinabing tugang, brothers or sisters, it doesn't mean na tugang mo ng God, karnal. Alagad ang mga primo-prima na pigaapod ta sa ngunyan o mga kadugo ta, minsan bako ng God na tugang na karnal, pigaapod pang tugang. Kaya ining sinabi digdi na naghanap kay Jesus na sa iyang mga tugang, so mga relatives niya ini, aki kan mga tiyuon o tiyaon niya gayon, kan enot na panahon. Asin kan hinanap siya, ano susimbag ni Jesus. An sa kuyang ina, an sa kuyang mga tugang, itong mga nagtutubod, dayupot, asin nagsasabuhay, kan tataramo ng Diyos. Mga tugang sa enot na pagdangog, gani bagang matatawang kitang impresyon na gani day niya piggalang masyado so sa iyang ina, buda so sa iyang mga tugang o mga parientes. Sisian sa kong ina, sisian sa kong mga tugang, ang mga naggigibo kan kabutan kan Diyos, iyoan sa kong ina. Jadi mga an statement na ini, pwedeng magtaunin impression that Jesus was giving Mary a cold treatment na ang kamaturan makuman. Alagad, it's the other way around.
this is practically the best or the greatest praise that Jesus could give Mary. Kan sinabi niya, ang sakong ina, iyo ang nag-uutob kan tataramon kan Dios. But sabihon, si Maria, tunay managad na ina niya. Tabako sa nang iinaki sa kaini, alagad tunay na masinunod-sunod, asin dayupot sa pangapudan, asin kabutan kan Diyos. Namumutag ko mga tugang, ang declaration pong ini, kan kagurangnan, nagpapaabot asin nagpapahayag sa sato, na an intimate relationship ki Jesus o an haraning relasyon sa iya da inakabase sa blood relations or sa social familiarity, alagad nakabase sa pagiging dayupot asin pagiging obedient sa kabutan kan sa iyang ama. Kita baga pag sinasabing parientes o kapamilya, ang nagdala og tulo sa isip ta, itong igwa kitang blood relation or bloodly related kita sa mga tawong inaapuntang kapamilya. Alagad sabi ni Kristo, ang sa iyang tunay na mga kapamilya, ang nimidbidon niyang mga kapamilya, itong nagsusunod sa kabutan kan Diyos. Mga tugang saro inigiraray na magayunon na pangapudan, asin pagpagirumdum sa sato. Gabus kita, nagmimidbid kan sa dirita bilang mga tugang ni Kristo, ninulikan bunyag, ninulikan sakramento na inako ta sa simbahan. Alagad mga tugang, ang pinaka-importante pala na elemento na dapat igwa kita sa relasyon ta kay Kristo, iyon sa tuyang pagiging faithful, asin pagiging obedient sa kabutan kan mahal na Dios. Hagado ta po sa pagpadagos kan misa, asin sa pamibi kan sa tuyang namumutan na santo na pinagseselebrar ngunyan na si San Andres, hagadon tan sa iyang pamibi na lugod magigitang dayupot arog sa sainda, asin maging masinod-sunod sa plano asin sa kabutan kan Dios. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinudulot niya mo, nanarakasin at tinapay, tanging maging kakaroon, ay namayong ka sa tuwaran. Akun mo ang urangnan, at sa muyak tulog kunyan, tandakat sa muyang magkawon, sasarin mo asin sa kapwa. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako an sa indong atang. Ako man kan Diyos na makakamahan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamahan kaugaying hilinga, ang mga dolot kan sa imong banwaan, warasan na sa pamibi kan mga paladan na martires, kami man sana maging maninigong sakripisyo para sa saimo, para sa kaligtasan kan bilog na kinaban, uli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat,
nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran. Huli ta ang dugong pinabolos, kan palada na martir na si San Andres, asin an sa iya mga pag-iriba, sa pagpahayag kan pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arong ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan an kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi huli ki Kristong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo digdi sa daga, asin daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Manal, manal, manalan, kagurangan ni Diyos ni Panginoon. Manlangit at sinaga, manokan sa imo, kamulamayan. Masano sa kaitaasan, panagan at pinanigtin, sa ngaran at kagurangan. Masano sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, murabod din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo, kagurangan, ipinapamareto niya mo. Ang pagkabuhay mo lipan, ipinapahayag, sakot na ikaw magkatulong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo,
kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa iya sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan, asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magpamipi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral itaom mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At tamanon manugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Nabasog kan kakanon nin mga makusog sa pagselebrar kan mga palada na martires, mapakumbabang nag-aarang kami sa imo kagurangnan, na kaming maimbod na nagdadayupot kay Kristo, maglapigot sa simbahan para sa kaligtasan kan gabos, huli kay Kristong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Let us pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening.